Россияның саблығ артизі Надежда Бабкина иртірчеткен «Россияның сарыннары» фестиваль-марафон пӱӱл Башкирия чирінзер алан. Іди тиксі хазнадаң чыылысхан 10-ға чағын коллектив аразында «Читіген» театрның «Айланыс» чайаачы ӧмезі полған. Надежда Георгиевна «Айланысха» хаҷанох харах тастап салған полтыр. Аннаңар пӱӱл оларны фестивальға ӱзінҷі хати хығырған. Пу марафонның ӧӧн пӧгіні тізең чиит тӧлні тамырларына айландырып алары полча. Амғы туста чииттер пістің ундутчалар сарыннар, чонның сарыннарын, теелбектерін. Аннаңар піс іди прай Россияны ибіре чӧріп, андағ улуғ тоғыс итчебіс. Наа кӧп кізі чыылысча. Надежда Георгиевна морсыннығ, піс андағ морсыннығ, морсыннығ чоохтанча. Ол піди сых килзе, кӱн сай аймах пасха, ниме, піди хайди тигі, пір нимені ле чоохтанминча, полған сай пасха-пасха нимені чоохтанып, морсыннығ. Хормач кізі. Я, хандыра ча мындағ кӱлӱк кізі чоохтирға кирек. Анаң олох туста хормачы. Мындағ улуғ фестивальға пістің чайаачыларға ідӧк нандырығлығ тимненерге килісче. Пу тусха теере олар аның оңдайын чахсы піліп алғаннар. Аннаңар прай чайаачы ӧмелер кӱр сарын-теелбектер салчатсалар, Хакасиядағы аалҷылар амды кибірліг программазын сығар килче. Чоннар, пістің тадар чонның, олар пілчелер, что пістің пар хай пар, андағ піс хайлығ сарын сарнабыс. Хайҷылар. Ну, чахсы удурлааннар анда. 10 кӱн аразына Надежда Бабкинаның піріктірілген ӧмезі 10 городта ибіре парыбысхан. Уфада оларны 60 муңҷа кізі удурлаан полза, сала кічіг городтарда онар муң кӧрігҷі чыылыс турған. Мындағ хайығ полчатханда, «Айланыстың» ӧмезі наа тоғыс тузына наа программа тимнирге пӧгінче. Аның ӧӧн чардығы сағамох иділ парған, че хай пірее читпестерін тӱзедіп, алызығлар кир саларға киректелче. Аннаңар туччадаң пістің кӧрігҷілер пазох чапсых сарыннарнаң танызарлар.